Toi Bormar ki ki sino? Kuccu no sini, ere duniyar uore ere foida óiye ere. Bormar hon zagar? Onor baf tora Bormar hon zagar? Allah no sini. Toi Bormar ende tinnán farar nam hoi fariba né? Muckil, kuccu no sini. Bormar hon zagar? Bormar Busidong, Sohoranga. Busidong. Bormar ki ki sino? Kuccu no sini. Toi tinnán ende Bormar farar nam hoó se. Bormar Busidong, Sohorang, Hello. Mingizi. Bormar hon zagar? Lodan. Lodan. Bormar ki sinos? Wallah, yián sini de bas, Lodan. Bas. Toi Bormar tinnán farar nam hoi faribi né? Lodan. Hello. O Korbil ala golo. Hello. O Nappura. Tor nam ki nam? Mustafa. Hala, wallah, tui hoçiyar? Ar Borma. Borma we? Bormar ki ki sinos? Harf gorer. Tui fisottu ki lukot diyan? Sai yián ki? Amucótta no? Sai? Hodún di kinnos yián? 1000 riyal. 1000 riyal? Wallah, tor eçe monge ar farar mazé fak guruc. Toi Bormar mazé ki ki soler? Harf. Harf soler. Gura gura fuainde hána hér no fair mori zargói no? Fura falan no? Toi tottú zodi 10 tiya asé, Bormar maincóre hodún dibi, gura fuainore hodún dibi tui? Beggún dibi. Wallah gom hoódde beggún de felabi. Añí Bormar aré dese na. Amucótta ken aré de fela. Yalla, Allah yatikal afiya. Bormar hon zagar? Bormar Nappura. Nappura. Bormar ki ki sinos? Bormar kuccu no sini, enti Bormar zaga no sini, añára eçe óiye de fuain. Bormar hon zagar? Mondur, Hadirgura. Mondur. Bormar ki ki sino? Wala kessú no sini, añára eçe óiye de. One Bormar hon zagar? Añára Bormar lage Bassarar. Bassarar. Bormar ki ki sino? Wallah, añára zedin gura táki, añára wallah, gura, wallah, zedin yimkin sagir umur yimkin gura táki, wallah, ende baba ma. Bormar tinnán farar nam hoó se? Tinnán fara, wallah, Bassara, baade cismu ismu da, Hacurata, Akkaf. Tora Bormar hon farar? Kiyar wa? Hawar Bilor. Toi Bormar ki sinos? Bormar kuccu no sini. Kuccu no sinos. Tinnán Bormar farar nam hoó se? Hawar Bil asé, Fuar Bil asé. Hello. Baade Hacurata asé. Bormar hon zagar? Bormar Nacabur. Bormar ki ki sino? Bormar bekkún sini de añára. Ende tinnán Bormar farar nam hoó se? Nacabur, Kiyari fara, Atgujja fara, Kepur, Solut. Bormar hon zagar? Nappurar. Nappurar, macallah. Tinnán Bormar farar nam hoó se? Wallah, in zaintam na. No zanos. Bormar hon zagar? Nappurar. Bormar ki ki sinos? No sini añí kessú. Bóli tará moidanot lamiyum bóli, alhamdulillah, moidanot ma lammi. Murubbi maincóttu, cabab fuaindóttu, gura gura fuaindóttu, beggúnottú likat goríyore saiyí, sual juab goijjí. Ítarar juab gín fúniyore tottú keén laiggé? Eçé buzá zadde cabab fuain ar murubbi idda, yani hokka hok. Rohingya koumolla areggúa beci boro kamiyabi íba ki buli hoilé, gelde lagatar 6-7 bosóror mehénotor baade Rohingya zuban hóde híba Unicode or mazé accept óiye, Unicode íbare mani loiye. Unicode hóde íba tamam duniyar mazé zedún technology añára ehón estemal gorír, computer asé, tarfore laptop asé, mobile asé, endilla endilla oinno zedún dhoóñr dhoóñr machinery ókkol asé, system ókkol asé, electronic system ókkol asé, inor electronic zubanor uggúa buniyad. Buniyad íbar zoriya ki buli hoilé, zendilla niki honó uggúa zubanor mazé Arobi hóde híbare tuñí computer or mazé lekí faror, endilla English ore computer or mazé lekí faror, héndilla oinno oinno zubanor computer ar mobile or mazé estemal gorí faror, oinno oinno application ókkol onora estemal gorí faror. Héndilla Rohingya zuban hóde híba uggúa alok, oinno koum loiyóre no bone, íba uggúa alok zuban, íba uggúa alok torika loiyóre hoó za, alok torika loiyóre leká za, alok torika loiyóre beggúnore saiyóre ítara gelde 6-7 bosóror bútore beca beci manúic íbar uore mehénot goijjé, hás goríyore diyan sairgán university asé Americattú, zentará niki íbar uore research goijjé, mani Rohingya zuban hóde íba uggúa alok zuban né, íbar kaida hondilla, íbar tor torika hondilla, inore university r dhoóñr dhoóñr PhD ókkole research goijjé. Héndilla Unicode hóde híba uggúa dhoóñr consortium, zibár mazé niki beggún engineers ar tarfore scientist, science dan ókkol, héndilla linguist, dhoóñr dhoóñr scientific duniyar mazé ham goré de, technological duniyar mazé ham goré de, héndilla héndilla maincé íbare gelde 6-7 bosór íbar proposal ore check gorí, sairó rattú buzí sinti saiyóre íbare Unicode or mazé register goijjé. Toi yíanor faida gán añárattú ki óibo buli hoilé, sobse boro faida óilde ki, ze zubanore Rohingya nái duniyar mazé, Rohingya hóde íba koum nái, zuban nái, engoríyore ze koumore háñza felaibólla duniyaittú sar. Ar zetí din fán duniyar mazé hon technology asé, etí din fán koum íba, incállah taala, ar no háñzibo. No háñzibo de kiyólla buli hoilé, fottí computer ot, fottí góre góre Zedún duniyar mazé mobail asé, fottí áte áte, Bormar átor mazé dó mobail asé de, híbar mazé dó Rohingya hoiyére, ítarar mobailor mazé aibó. Ze Bormaiya ze Rohingya nái buli hoór, tarar mobailor mazé íba foóñsibó goi, tarar laptopor mazé foóñsibó goi, tarar góror mazé foóñsibó goi, tarar zedukkún technology asé, beggúnot foóñsibó. Yián óilde añárar lage beca beci boro kamiyabi. Ar yiánor mazé, yiánor zoriya añára ki gorí farim, hínor mazé añí zodi kessú hotá hoibálla sailde óile, onorá zendilla hoiyí, Unicode hoóde íba óilde technological duniyar uggúa buniyad. Íbar uore buniyad, íbar uore beca beci jinis ókkol buni. Zendilla naki onorá ehón dekór, Google or mazé sór, Google or mazé honó ekkán Arbi mazé lekíle tuáñlla result ókkol aiyér, ki ki tuáñr honó ekkán jinis duniyar mazé tuáñlle Google ottu far, Facebook ottu far, YouTube ottu far. Lekin héçe tui noóile English or mazé lekór, noóile Arbi mazé lekór, hítara zuban di lekór. Rohingya zuban mazé añára íba lekí no farir, Rohingya zuban mazé tará añárar no buzér machine hoóde íbaye Rohingya zubanoré aijja lóti óre incállah. Íba Rohingya 5 tarík June or mazé íba already release ói giyé goi, Unicode or version 11 or mazé, taki íba beggúne estemal gorí fare fán. Lekin yar baade ekta hotá asé de ki bóle, íba hondilla gorí estemal óibo de adoption. Zendilla duniyar mazé dhoóñr dhoóñr technological company asé, Microsoft, zentará naki Windows banaiyé, tarfor Android, zentará naki Samsung mobile phone banaiyé, iOS, zentará naki iPhone banaiyé, héndilla ar mota Google, zentará naki YouTube banaiyé, Google search engine banaiyé, Google Drive banaiyé, héndilla Facebook company, ítara aste aste zettór mazé noiya Unicode aste aste ítara zettór mazé adopt goríbo íbare, zedún duniyar mazé Rohingya ókkol asé, ítara beggúne Rohingya hotár mazé ezone ezone lekáfora gorí faribó, ezone ezone communicate gorí faribó, ar machine yó buzibó. Kessú zodi añára zodi íbar mumikká zodi saidde óile ki ki jinis gorí faribó buli hoilé, zendilla naki ehón onorá dekór electronic jinisor mazé mobile ókkol ehón hotá hoór, hotá loi, hotár mazé zodi tui English or mazé ehón hoilé añáre ei jinissan tuwai de hoilé mobile ehón hotá íba buzér, buzíyore tuáñre jinis íba internet ot tuwaiyore aner. Incállah, aiyédde 2-3 bosóror bútore Rohingya hotá tók de duniyaye íbare buzá félaibo, mobile ókkole buzíbo, laptop ókkole buzíbo, computer ókkole buzíbo. Tui zodi Rohingya hotár mazé hoó de óile, añáre ei jinissan tuwai do, en hoilé tuáñre mobile tuwai dibo. Añáre ei jinissan aní do, en hoilé jinissan aní dibo. Héndilla ehón dhoóñr dhoóñr electronic duniyar mazé robot asé, electronic zentará naki ehón insánor dilla gorí banar, electronic human being hoó de iriya. Toi human being or aste aste ziba robot buli hoó, robot e English or mazé hotá hoónottú aró Rohingya mazé hotá hoibo. Héndilla ehón ajkal héndilla hoó de robot asé de, zendilla naki añálla ek goloc faní ano, añálla ekkán ham gorí de hoilé robot e loriyore gorí de. Héndilla aiyédde 10-15 bosóror bútore, incállah robot ókkole Rohingya hotá buzíbo, ikká aiyé hoilé ikká aibó, ikká zai hoilé zaibo. Iín kessú añí application or hotá hoidde. Héndilla yar baade ehón ajkal mobile or mazé honó zagattú ar zagar mazé zodde óile tui GPS estemal gorór, map estemal gorór, héçe tui dendhaikka zo, bandhaikka zo. Iín English or mazé hoór. Aiyédde bosór 2 bosór bútore iín Rohingya mazé hotá hoibo mobile e. Dendhaikka zo, bandhaikka zo, uzu zo. Iín óilde application ókkol jinis iín boni ait fare. Yar baade website ókkol bonit fare, Facebook or mazé lekít fare, héndilla Messenger asé, Messenger or mazé ham gorí fariba, héndilla WhatsApp asé, WhatsApp or dilla aró WeChat asé, zedún technology ókkol asé, ítara Unicode version 11, bosór der bosóror bútore íba already approve ói giyé goi, release ói giyé goi, e adoption baki táki giyé goi. Fottí company ye zettór mazé íbare noiya gorí adopt goríbo, fottí computer or mazé Rohingyar keyboard ai zaibo goi, fottí mobile or mazé Rohingyar keyboard ai zaibo goi, zen tarattú gom no lager, tarar ready aibo, zen tarar gom lager, hítar ready aibo. Íba óiye de añárar koumor uggúa beci boro uggúa kamiyabi, zibar mazé añára beggúnottú hissá lon sa. Kiyólla añárar wujudor ekkán fáisala Allah dile óiye, añára wujud duniyar mazé así, añára electronic duniyar mazé así. Mumikká calculator bonit fare, mumikká honó machine bonit fare, mumikká honó gura fuaindor kéluna saman ya learning zendilla naki cíke, héndilla machine bonit fare. Inor fúañti fúañti beca beci zoruri hotá óilde ki buli hoilé, ei jinis ore goríbolla buli ore beca beci maincé mehénot goijjé. Hé manúic ín óilde ki Rohingya yó asé ar non Rohingya. Beca beci manúic zentara naki universityr professor ókkol, zentara naki linguist, furan furan zamanar mazé zene naki zuban házi giyé hínore ar mota aní ore keéngori ore duniyar mazé keéngori wujudor mazé aibo. Te ehón añárattú beca beci zennán naki kúcir hóbor yián óilde ki añára hon zuban loi lekír ki, alhamdulillah, añárar bái inde kessú Arbir mazé lekér, kessú Englishor mazé lekér, kessú Urdur mazé lekér, kessú Bormisor mazé, zar zar ham te te goró, lekin añárar ehón sobse ekkán ijtimai kúci óiye de yián óilde ki buli hoilé, Rohingya zubanore mani loiye, Rohingya zuban fottí zonor zefor mazé aibo, Rohingya zuban fottí zonor laptopot, computerot, machineot, ar onora hoi faro, technology hoddé íba hondilla zoruri, ezonle ezonle hotá hoibolla, ezonle ezonle message goríbolla, honó ekkán ham hóbor foóñsaibolla. Ehén technology duniyai zodi añára zodi mani loi de, ehén ódde óile íba uggwá añárar beci uggwá boro uggwá foundation mumikká zaibolla. Héndilla hoiyé dé héndilla aró fuainde ibár uore application ókkol asté asté banait fare. Ibá óiye dé aijjó buniyad dhálaiyé dé, ibár uore beca beci mobile application banai faribó, ibá voice recognition banai faribó, onorá zendilla niki uggúa duwá mesal diyé. Beca beci jinis bonibór asé, ar beca beci aijjó kúci dó yián, lekin añára buniyad dhálaiyé dé yián, lekin osol hotá óiye dé ham to aijjó cúru óiye dé. Muúmikká ibár lói beca beci technological boni aibó, ibár zoriya beci faida ókkol añára koum hásil gorí faribó. Ar ibár zoriya añárar lákkada beci duniyar mazé tamam scientific duniyai, science dan ókkolor duniyar mazé, science or zamanar mazé, science e mani loi dé, yián ekkán añárar ekkán beci boro kamiyabi. Toi aró incállah ibálla aró bout hotá ókkol asé. Toi iín óilde kessú añárar kamiyabir babote e Idor mouka ibár mazé, kúcir mouka ibár mazé onoráre kessú, kúlasatan, buzá giyé.